Ac o'n i'n siarad efo Peter Collins dros y ffordd y prynhawn yma. A mae gan fy fwydfa dros y ffordd yr un pryd â ni yn y fan yma. A maen nhw yn yr eglwys gadeiriol yn golchi traed. A mae Peter Gwilym Collins wrthi yn golchi traed. Ond mae rhaid i ni gofio bod Iesu Grist wedi dweud yn yr uwch ystafell, dwi'n rhoi esiampl i chi. A mae o mor syfrdanol bod mab Duw, bod Duw ei hun yn yr arglwydd Iesu, yn ymostwm, fel i fod o'n golchi traed y disgyblion. Dyma faint cariad a gras Duw tuag ata ni, y Duw gogoneddus, holl bresennol, holl wybodus a pherffaith. Mae o'n yr Iesu'n golchi traed bydron y disgyblion ac yn dweud, gwrandwch, fel hyn da chi i fod. Da chi fod yn bobl sydd yn gwasanaethu eich gilydd ac sydd yn gwasanaethu y gymdeithas mewn cariad. Yr wyf yn rhoi i chwi esiampl. Mae pobl yn bell dro'n dweud, o, mae yna rei Cristnogion yn pwysleisio dwyfoldeb Iesu Grist gormod. A maen nhw'n galw nhw'n docetiaid. Da chi'n pwysleisio bod Iesu Grist yn Dduw, ond da chi'n sôn bod o'n ddyn. Wel, mae yna ddwy natur yn yr Iesu, does? Be di emyn mewn un person yn anwahanol mwy. Mewn purdeb heb gymysgu yn ei perffeithrwydd hwy. A mae dyndod Iesu yn cael ei berffeithrio wrth gwrs. A dyma'r esiampl. Golchwch. Fel dwi wedi gwneud, gwnewch wythau yr un modd. Ganon ni emyn arall.